Le village de Masinga était un endroit comme un autre, entouré de vastes plaines et de collines verdoyantes. Mais il portait un secret que seuls les plus anciens osaient murmurer la nuit tombée. Au cœur du village, il y avait un lac aux eaux si sombres que même les étoiles semblaient fuir son reflet. Ce lac, disait-on, était maudit. Mandla, un jeune guerrier, avait souvent entendu les histoires des anciens. Ils parlèrent d'une sirène, un esprit des eaux, capable de voler les âmes des hommes. Mais pour Mandla, ce n'était mais que des contes. La vie était dure, et il n'avait pas de temps pour les superstitions. Pourtant, ce soir-là, il se sentait attiré par quelque chose qu'il ne pouvait expliquer. Les villageois évitaient le lac après le coucher du soleil, car on disait que c'est à ce moment que la sirène venait. Mandla, pourtant, était irrésistiblement attiré par cette étendue d'eau obscure. Était-ce une curiosité malsaine? Ou peut-être quelque chose de plus fort, de plus ancien que lui-même, qui le poussait à se rapprocher du danger? Le vent soufflait doucement, alors qu'il se tenait au bord du lac, regardant les vaguelettes déferler silencieusement contre les rochers. Tout était calme, trop calme. Alors qu'il s'agenouillait pour boire, quelque chose d'étrange se produisit. Il entendit un son, un chuchotement. Au début, il pensa que c'était le vent, mais la voix était douce, envoûtante, presque musicale. « Viens à moi !» Le cœur de Mandla manqua un battement. Il regarda autour de lui, cherchant la source de cette voix mystérieuse, mais il n'y avait personne. Le silence était revenu. Intrigué, il se pencha à nouveau vers l'eau, et c'est là qu'il la vit. Une paire d'yeux brillants et perçants, reflétant la lumière du croissant de lune, fixait Mandla depuis les profondeurs du lac. Ses yeux appartenaient à une femme, une créature d'une beauté surnaturelle. Ses longs cheveux ondulaient dans l'eau, et son visage était d'une perfection troublante. Mandla sentit son souffle se couper. Était-ce elle, la sirène? « Qui es-tu » murmura-t-il, incapable de détourner le regard. « Tu connais déjà la réponse » répondit la voix en écho. « Je suis celle dont tu as entendu parler, celle que tu n'aurais jamais dû approcher. » Un frisson parcourut Mandla. Il avait entendu les avertissements toute sa vie, mais il ne pouvait détourner les yeux de cette créature envoûtante. Il s'éloigna légèrement, son esprit partagé entre la peur et une attraction inexplicable. « Pourquoi m'as-tu appelé » demanda-t-il finalement. La sirène ne répondit pas tout de suite. Au lieu de cela, elle s'approcha lentement de la surface, révélant son visage sous la lumière de la lune. Elle était magnifique, mais il y avait une tristesse infinie dans ses yeux. « Parce que tu es différent, Mandla » dit-elle d'une voix douce, presque un murmure. « Il y a une ancienne trahison qui te lie à moi, une malédiction que seul toi peux briser. Mais si tu choisis de m'aider, tu perdras tout. » Mandla fronça les sourcils. « Une trahison? Une malédiction? Que veux-tu dire ?» La sirène soupira, et pendant un moment, le silence s'installa à nouveau autour d'eux. Elle semblait hésiter, comme si dévoiler la vérité était un acte dangereux. « Il y a des siècles, l'un de tes ancêtres a fait un pacte avec moi, » commença-t-elle. « Il m'a trahi, et à cause de lui, je suis emprisonnée dans ce lac. Mon amour pour lui m'a condamnée à cette malédiction éternelle. Mais toi, Mandla, tu portes son sang. Tu es lié à moi, et si tu veux me sauver, il te faudra faire un choix impossible. » Mandla recula d'un pas, son esprit bourdonnant. Comment était-il possible qu'une créature légendaire prétende être liée à lui par une histoire vieille de plusieurs générations? Et pourquoi ressentait-il cette étrange connexion avec elle? « Qu'est-ce que je dois faire ?» demanda-t-il, sa voix tremblante d'incertitude. La sirène s'approcha encore plus près, presque à la portée de sa main. Ses yeux, pleins de mystère et de douleur, se plongèrent dans les siens. « Il y a un prix à payer pour me libérer, » murmura-t-elle. « Tu devras trahir ceux que tu aimes, ou sacrifier ton propre cœur pour moi. Si tu choisis mal, ce lac deviendra ton tombeau. » Le souffle de Mandla se figea dans sa gorge. «
tromper ceux qu'il aimait, sacrifier son propre cœur. Il se sentit pris au piège dans un dilemme impossible, déchiré entre le désir de sauver cette créature fascinante et la loyauté envers son peuple. Avant qu'il ne puisse répondre, la sirène plongea brusquement dans les eaux noires, disparaissant sans laisser de traces. Seules les ondulations légères sur la surface du lac témoignaient de sa présence quelques instants plus tôt. Mandla resta figé, le regard perdu dans l'obscurité. Une seule certitude s'ancrait désormais dans son esprit. Il ne pouvait plus fuir cette histoire. Qu'il le veuille ou non, il était désormais lié à ce mystère, à cette malédiction, et son destin allait se jouer dans les profondeurs de ce lac.